Ok, c'est là. Petite monnaie. Qu'est-ce qu'on a là? C'est allemand, Deutscher. 1942. 1942 ou 49? Mais c'est pas tout jeune ça. Ah, c'est Deep-Fenning. Deep-Fenning. De 42. Et bien comme quoi les Allemands étaient ici quoi. En face sur l'autre rive là-bas il y a un petit bunker qui a été fait pour contrôler le lac je pense. Bon, même si au lac je suis pas sûr que les Alliés seraient arrivés par ici, mais en tout cas il y a un petit bunker, il y a pas mal de balles de tir de la Seconde Guerre mondiale. Donc je pense qu'avec cette monnaie là ça prouve encore qu'ils étaient dans le coin. Bon ben on continue, ça promet.